Hej. Ullumikkut ullooq 11-, nej. Jo, 11-issaat. Immaqa. Tassa massakkut aamma snackerparpa taakkuma Headquartersi nassiunnikuusai. Snackerparparujussuakka nunguk. Taava utaqqisariaqassaanga uternissannik. Kisianni suli pulveriuteqarpunga, taakkua atorluassavakka. Kisianni assaaka, immaqa aamma massakkut iluallannerunga, kisianni soorlu angerlarsilaarpunga. Aamma sivitsorami. Kisianni massakkut atugu una takoriartigu, sumiippugut? Aa, ilisarisinnaavisiuk sumiinnersugut? Nalunngisiuk? Uanga nalunngilara. Tassa massakkut Neptunimiippugut, Neptune eqqaani. Aamma imaattutulli Uranusitulli tungujorpoq. Kisianni una qaamanerulaarluni. Yummy. Taava. Oo, tassa. Nalunngilisiuk franskit? Ima tassa Neptune nassaarinikuuaat. Taava. Oo. Aallalerlunga takugakku nassatassama akornanni franskip erfalasua. Taava isumaqarlunga kukkusimasoq taava ima aamma taava qimaannarak. Immaqa imaattortikkusukkaluara. Ups. Immaqaluunniit. Oqaannassaanga takunagu ila. Ila. Ja. Massakkut kikkut immaqaasiit Headquartersikkut. Immaqa arlaannik nalunaarutissaqarput. Takusaagut. Ja, taanna pensioni. Bonjour. Bonjour, bonjour. Ullumikkut pissanganartorujummik pilerpoq Ulloriaq. Sumumma? Uagut planetiutitsinni. Uagut nuna. Franskimmi una planetinnguat ila. Oui. Neptuni. Neptuni. Ah, oui, oui. Tassa Neptune. Le bleu planète. Le bleu. Ulloriaq, nuannertumik pilerputit uagut planetiuterput Neptuni, uagut. Franskip pia. Très bien. Erfaluserput Neptunimut nakkartissinnaagakkit qujanassaqaaq ila. Nassarpaa? Ulloriaq uterit. Naamik aamma aqqussuaq takunugunaqaaq. Ukialuinnaat. Ai, tulliani immaqa ila. Oui, oui, oui. Immaqa Ulloriartut angalaleruni. Ulloriartut. Immaqa orsussaa qanoq ippa? Silaannarsuarmiikkami annikitsumik imaattoq, ajatsikkunik ila. Orsuaq atortariaqanngilaq. Oui, oui. Taava uternissaminut naammapput. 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 Très bien, torrak, torrak. Oui, oui. Neptunimi. Ingerlaarfissaa Aana. Arlattulaariarlugu. Ui. Mikisunnguamik sangulaassoorooq. Sangulaassoorooq. 28 grader. Bitte, bitte, bitte. Aa, tyskisuguna. Smøl. Annikitsumik sangulaarluni, Robertimullu ullormut suliassaaq ilaa. Oui, oui, oui. Aa, immaqa ekstramik asaaguni pingaarutilimmut pilerami. Aa, oui, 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 oui. Immaqa kaffisortitsissaagut ilaa. Aa, très bien. Kaagilerluni. Croissant. Croissant. Aa. Immussualerlunga immaqa brie, camembert. Oui, oui, fondue. Révolution. Ja. Sanneraliuna tassa nammineeruniuk. Oui, oui, oui. Oui, oui. Suliagut ammaqaat. Taava taakkua nungunnikooriarakkit imaattut. Snackikka. Taava pulveriutikka nerisartakkakka tassa, soorlu una. Allaqavoq D-vitamineqarlunilu soorlu grøntsageqarlunilu. Taava soorlu timima pisariaqartitai ukuninngaanniit pisarpakka. Taavalu soorlu assersuutigalugu napparsimalinnginniassagama, napparsimanaveeqqutit immunity pisarpakka. Taava aamma proteinit pingaaruteqartorujussuugamik timitsinnut. Taavalu soorlu nukinut. Taava soorlu immaqa qumarpallaannginnerussagama. Aamma maani neqeqannginnami ilaa, taava soorlu. Taava tamakkua atortarpakka. Taava soorlu pulveriugami imi atorlugu. Imileriarlugu taava uminga. Wii. Taava aliterlugu. Taava una aamma atortarpara. Taava kaanni ajorpunga. Aamma qaalernartorujussuugami. Taava ilaannikkut aamma qerisoqarpoq imaattut qanormaa. Blåbær, immaqaluunniit jordbær, taava soorlu smoothieliorsinnaasarpunga. Taamaammat ajorpallaanngillat, taavalu mamarsinnaasarlutik. Aamma ilissi smoothitortarpisi? Aamma jukkuartilerlugit qanoq ammava. Tassa kaalaarama aamma uanga. Aamma neriffissanngulevikkami. Taava uanga sanajartulaassaanga qamunga. Maani atortut akornanni imaat. Sanarusuppallaanngilanga. Ajorsisooqinagami ilaa. Taavalu soorlu iluarsisinnaanagit soorlu. Iorisaaveqarpoq kisianni soorlu iluarsaanniinngilakka. Taamaammat neriartuleqaanga. Aa, oui, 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 oui. Tassa ullumikkut Neptuni sammissuara. Tassami Neptuni uannut pingaaruteqangaatsiarpoq. Neptuni takuniaraanni qinnguteqaqqaartarpoq, ungasittupilussuugami. Kisianni aamma Neptuni uanga franskiullunga assutullu simaarutigisarpara. Tassami Neptuni taanna franskip takoqqaarnikuuaa Urbain Le Verrier. Le Bleu. Le Bleu. Tassa taanna planeti tungujortuuvoq, Le Bleu. Taama taasarpara, Le Bleu-utinnguarput. Taanna tassa franskit nassaarinikuuaat allat oqalukkaluarput takoqqaarlugu, kisianni uagut franskit tulluusimaarutigaarput takoqqaarnikuugatsigu. Aamma taanna sermiinnangajaavoq, tassa metani qerinikoq taanna tungujortitsisuuvoq. Aammalu franskit Le Bleu-mik taaneqartaramik, taamaattumik franskit planetigigaat oqarsinnaavunga. Ha? Okay, franskinngooq blanding tiginngilaat. Kisianni uanga oqarpunga blanditeriarusullugu. Oqanngilanga. Kisianni tassa imaattoq, Neptuni assorujussuaq aamma alutornarpoq, taanna aamma ammalortoqarpoq tallimanik assigiinngitsunik. Taavalu alakkarneqarnikuunngilaq inummiit kisianni avataarsuanut aallartitsisoqarnikuuvoq, tassa Voyager 2. Taanna Neptunimut misissuiartortinneqarnikuuvoq aamma assiliiartortinneqarluni, tassani paasisagut amerlanerpaat Voyager 2-minngaanneersuupput, taanna qaammataasiaq aallartinneqarnikoq. Neptuni tassa Urbain Le Verrier taassuma takoqqaarnikuuaa 1800-kkunni, oqarnittut qinnguteqaqqaarluni aatsaat takuneqarsinnaavoq aamma taartupilussuuvoq, Voyagerip aamma alakkaramiuk assorujussuaq taarpoq kisianni qujanartumik Voyager aamma qulleqarami taavalu nassiussisinnaalluni qaammatitsinnut. Kua. Tassa Neptuni aamma qaammateqarpoq assigiinngitsunik, minnerpaamik 14-iupput Neptunip qaammatai. Taakku aamma alutornartupilussuupput, nuannerunaqaaq, ulloriaq usornaqaaq. Taamatut angalasinnaagami kisianni uanga immaqa aamma sapissagaluarpara, immaqa franskinerisassaani nerinnginnissaq. Amigaatigilaartarakkit soorlu franskit kartofler, taakkua assorsuaq mamarisarpakka. Neptuni eqqaavara tungujortuusoq, sermiinnaasoq, aamma Uranusitulli ice giantiuvoq, tassa sermerujussuaq, kisiannili mikinerulluni Uranusimiit. Aammami suut eqqartorsinnaavakka Neptunimut tunngasoq. Tassa Neptunimik ateqarpoq grækerit guutiutaat imarmi, imarmi taanna guutiugami immap iluani, taamaattumik tungujortuugami, tungujortuummat Neptunimik ateqarpoq. Tassalu Neptuni tulluusimaarutigisarput sammilaareerpara, alakkaqqilaalerpara Neptuni. Hayya. Uffaan, ilumoortumik qimannerpara. Kisianni soorlu immaqami misilillugu ujaraluarutsigu. Aamma una ungaillugu. Uanikkunnanngilaq. Naamik, tassa una, tassa tassaniinnginnami immaqa uani. Takuisiuk? Immaqa uani. Una perit. Immaqa uani. Tassa. Naamik, unaana. Tassa. Hej, assa ukkuaqaanga. Qanormita oqassapput taakkua franskit silattut headquartersimik tulluusimaartigalutik. Kisianni ajunngilaq. Tamatta aamma ilaa kukkusarpugut. Kukkuneq aamma ajunngilaq. Kisianni qaangiuttarpoq. Suki. Ajuallaaraluarpoq. Kisianni takuaat aamma imaat ugguna aamma paasisassarsiorpunga ilaa. Taava soorlu. Imaassinnaavoq arlaannik imaat paasisassanik nassiussiguma assaa takussavatit nuannaartut. Takkulaariarlugu aamma oqarami silatuma oqartoq eqqaamavarsi qinnguartaamik takuneqarsinnaagami Neptune ilaa. Ja. Ilaam taamani 1800-kkunni. Qanormita taava nutaanngitsoq soorlu ilaa una. Imatut mikisuararsuaq. Kisianni taamani immaqa qinnguterujorujorujussuarmik sanasimassapput. Taakkua atuaqatikka Ilulissaninngaanneersut. Suppammita. Ila nuannillaraangami. Qiimallaatigilaartarpakka isiginnaaraangakkit. Taava soorlu angerlarserneraa annikallisarpoq. Massakkumut sussappat. Takutsigit. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitta ilaat Erikamik ateqarpoq. Atuarfiup kigutileriiffianukassaaq. Ernumagaali qillertinnissani isumaqarami putoqarluni. Ullumi pinngortitalerineq sammivarput. Erikalu takkussimanngimmat Ivalup sianerfigaa. Erika kinngila. Nusiillugu sianerfigeqqippara. Erika kinngila. Taavami. Erika akuttunngitsunik inortuisarpoq. Aamma ullumi. Inortuisarpunga ullaakkut makinneerneq artornartarami. Qasusarama. Ullumikkulli makinnissara nakerinngilara kigutileriiffiliartussaanermut. Godmorgen. Uku sulissuit. Sooq inortuivit? Pinnersaqqaarama. Qassinik uterpit? Taanna arfineq-marluk missaani. Pinnersarneq nuannaraara. Angumeringikkaangakku atuarfimmi pinnersartarpunga. Aamma arsarneq nuannaraara, atuaqatima ilaat Ivalu kammagersualernikuuara. Taannalu pissutaalluni arsartalernikuuvunga. Pinngortitalerinitsinni sissiukkiartussaavugut. Kisianni qunulara. Sooruna? Kapoorutiuara qunullugu. Soo. Una putoqarami. Kiitu. Tinortarpaa. Kigutigissartarpit? Tassami. Illoqarfipput aalisartoqarfiuvoq, angajoqqaavulli arlallit sissiukkami sulisarput aalisartuugamik. Olup takutikkusuppaa aalisartut ammassassuarnik neqitserisartut qaleralinnialeraangamik. Qaleralik aalisagaavoq natermioq, meterinnillu ataatsimik takitigilersinnaavoq. Maanilu Ilulissani pisarineqarluartarpoq. Naa, tassa kigutilerisumukartussanngorpunga. Ivalu oqarpoq iluatsitsilluarina. Ataatama ingiaqatigaanga. Anaanaga najunngilara aningaasaateqarpiannginnami. Nuannaarpunga ataatama ingiaqatigimmanga. Naa, pissangasoq putoqassaguma qillertissagama. Hej. Velkommen til, Erika. Kommer du med indenfor? Er du lidt nervøs for i dag? Pissangalaarpit ullumi? Skal jeg nok fortælle, hvad jeg gør hele tiden. Oqaluttuukkumaarpatit sussanerlutit. Sussanerlutit. Okay. Der er nogle begyndende huller, som vi kalder dem. Ujartuaarami, uku saavaniittut errorluartassuatit. Uaniittut putoqarpoq. Der er hul. Der er hul der, om du kan mærke det med tungen, ja. Oqarneq malugisinnaavaat. Har du børstet tænder her, inden du kom? Maannannginnerni kingutigissarpit? Nej. Men de der begyndende huller, det er, hvis du begynder at børste tænderne hver dag, to gange om dagen i 2 minutter, så kan de godt gå i sig selv igen, så vi slet ikke skal lave dem. Nu kommer du op og sidder igen. Flot klaret. Naa, iluallit. Tassa arsamik sungiusarialerpunga Ivalu ilagalugu. Nuannaraarput unammikuulluta arsamik isertitseriarnermi. Bye.